Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kul Rohingyar lidar beggún hoi giyé goi. Rohingyar ma bone dua gorer sugor faní loi, aijja sugor faní loi, ehón sugor faní loi. Añára beggún Rohingya zati tanor kani, decor hotá mone tulle aiyé hondani. Añára beggún Rohingya zati tanor kani, decor hotá mone tulle aiyé hondani. Ehón nizor decót zaiyum zozba iman loi, decor ma bone gorer dua sugor faní loi. Kul Rohingyar lidar beggún hoi giyé goi, en hoiyóne gorer dua sugor faní loi. Añára hoiyóne Rohingya zati Rohingyar morot, kul Rohingyar uore ye jihad foroz. Añára óilam kul Rohingya, Rohingyar morot. Rokto asé juwan ókkol jihad ye foroz. Nizor nizor decót zaiyum nizor gairot loi. Allar hañsé dua gorí sugor faní loi. Kul Rohingyar lidar beggún hoi giyé goi. Nizor decót mari kodom zozba iman loi, báiyain zozba iman loi, báiyain zozba iman loi. Mojlisot házir óiye decor gulaf ful, ancto bosór for añárar dua óiye re kobul. Mojlisot házir óiye añárar gulaf ful, bout din bade Rohingyar dua óiye re kobul. Allar hañsé dua goijjí decor ulfot loi, añárar híra juhá deki foran thánda ói gel goi, aijja thánda ói gel goi, aijja thánda ói gel goi. Kul Rohingyar lidar beggún hoi giyé goi. Arkan decót zaiyum añára zozba iman loi, báiyain zozba iman loi, báiyain zozba iman loi. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك الأيام نداولها بين الناس. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحرب سجال، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Alhamdulillah, yar age murubbi ókkole beci beci mubarok bolik hotá ókkol hoiyé, cómoi beci muktasor. Hás gorí Allah taala Rohingyare modot gorí diye, añárar zoriya banai Bangladecóre cúnar Bangla banai dibolla Allah toufik ata formok. Amin. Allah Bangladecóre cúnar Bangla banai do. Amin. Allah Bangladecóre cúnar Bangla banai do. Allahumma amin. Yar fore ekkán bagan lagaiyé de, sara tara beci cúndor óiye, sóole aiyóre hái felaiyé. Sirif gassán asé, fata uta dekí hái felaiyé. Bagan lagaiyé de, íba saá gorot boi roiyé. Edún de ekkán borbad gorí. Accá. Te murubbi gán hoó de, engori zurur orka kene, hoó de añár bagan sóole hái felaiyé de. Gas asé né? Hoó de asé. Fañsor de faní de goi. Ehón taza ói giyói ya. Yá yo, aijja zedún student, kolejor foriya fuain, mastor ókkol, daktor ókkol, zonogon ókkol, Rohingyar youth ókkol, murubbi ókkol, ulamaye keram ókkol házir óiyo, Arkanor baganor gasóre dui thénga sóole hái felaiyé deri, gas de asé. Sara hái felaiyé deri, sara hái felaiyé deri. Incállah, Añára fáñse de faní dite óile, incállah, Arkanor bagan taza óibo náki óibo, incállah. دیکھ کر رنگ چمن ہاں نہ پریشاں مالی، کوکب گلشن سے شاہی ہے چمکنے والی۔ Bagan lagaiyó de, baganor girosór loi perecan no óiyo, himmot no haraiyó. Fáñse de faní dite óile, incállah, bagan taza óibo. Alhamdulillah. Taza óibo náki no óibo, incállah. Ei hísabe añí fura Rohingya kemfot óite sára duniyar kuna kuna zedún Rohingya ókkol así, bekkúnore ehán mesej dito sai, bekkúne ek plate boiyére, fáñse de faní dibálla, rokto de mal dibálla, incállah, bekkún toiyar, incállah. Allah añára bekkúnore rokto de mal diyére nizor madori woton hásil goríbálla Allah bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Macállah, añárar Maulana Hafez Hafizur Rahman sábe beca beci bori hotá hoiyé, bútore Allar nobir sifat, huluke azimar, innaka la ala hulukin azim. Oinno amol tiyaró 16 bosór dóri gile zalem, hé zalemore mui hono din gile dim, hedayot no dim. Hé bái, erokóm, aijja añára ettefak, yar fore ettefakore tiki táka, yar fore ettefakore tiki táki bade, Allar dorbaror maze ziyán boro ekkán amol asé, yíanor nam óilde ki de? Ei jihad yían fottobon goríyore, nizor wotonor maze nizor janor de malore kurbani dite bóle toiyar asó de? Naraye takbir! Naraye takbir! Allah taala añára bekkúnore, hé nizor ettefakore tiki tákiyore, ettefak ibár uore toiyari gorí, e kuwot yían loi, nizor zate añára ham Allar noti ziyán asé, jihad fi sabilillah, yían goríyore, nizor monzilor maze zai, elaye kalimatullah goríbolla bekkúnore Allah taala kobul gorí louk. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Macállah, añárar muhtaram sáb, añárar Céhul Hadis sáb, Maulana Rohimullah sábe beci bolig mesal diyóre buzai diyé, Allah taala añárar hayat daraz gorouk. Allah taala dase ibár amolore kobul gorí jannatul firdausul mustahik banouk. Yar fore añárar mastor Mujib sáb, añárar student or torfóttu, añárar mastor Mujib sáb tafaddal mashkuran, bari gori 2-3 minitor bútore manúic beci asé, aham aham manúic fisóttu asé de onora. Zinore saibálla, zinor hotá fúnibolla, onora bout ere de asé, in asé aijjó, in onora, onora.